Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík Novembor 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Mog bagi loronor zoriya decót asé de manúic ínoré dóñk diyoré duñrai der. Beci duñrar, beci burai gorer Moge. Foila te zulum goijjé, ziba niki solor bossá uggúa uggúa diyoré beçai ninore mori ceccer solor bossá uggúa. Yar bade zaiyóre oloit moris nun diyoré de asé, beçai nin beçai nin logiyó mojburit buli hoi hoi. Abke yar bade zaiyóre ya beçiyanginore hoódde eçé lorai beci óibo, tuáñra zogói. Ke zaitogói hoilé hoikká zaibo de ín hoi faro. Sára deké de uda Bangladecór rifuzi kemp bade ar de honó kiccú no deké manúice. Yíanolla. Toh, yían de asé maincé hoi fare. Héçe zagói de kula hali. Rifuzi kempot. Tamin Cong, Bozuen Cong, wagaira wagaira mazé ziín manúic asé, ínoré aijja takriban 5 din, 6 din óiye manúic neeler goi de. Murar mazé góler aide góttu neeliyóre. Uggúa manúic góttu neelte murat góilte 15 lak. Góttu neelibi, murat gólibi, toré kiyé nodóribo, 15 lak thiañ dibi. Goijjé tabbe ókkole hamín. Ekkán báfe de hotá ar yá báfir deri. Mogore ar tabbe ókkolore uiththé boithé thiañ di farer. Lekin neelte góilte thiañ di farer. Nizor koumor ziín koumi ham goróiya asé, zan dóiya asé, tuáñralla ekkána goríyoré fíkir goríbar thaim uddá nái. Tarár uzu saibar thaim uddá nuaiyé. Tók de taráre kiccú diba. Yíanollá lorai loi zagói. Dekíle fotót mazé lora. Dekíle fotót mazé lora, ze zeddúrot faiyé héddúrot lora. Yíanor motolob añárar ettefak no tákon, hásorot foida ón, ezzonoré ezzone deí no faron. Deí no faitte no faitte hásorot foida óite óite akérottú ódode ítarar fiçóttu aiyóre zura foré. Keéngori foré? Tarár fiçótti. Kiyá beggín árai marai hoduggúa maiyafuaye juani hárai baade buzé de ki goillám de yían. Juani hárai baade hoódde íbaye burai, juani ottór mazé bafor hotá, maar hotá, kiyór hotá nofúne. Muhábbot bicí kimoti ciz buliyóre buzé. Muhábbot zettót kuhábbot ói zaibói, ei sular mazé maiyafua íbaye ót fade, óh, ki goillám de yá, beggín de fúrai felailám, uite háiyore gelgói. Aññí yade rastar agat añáre ar hone loi zaibó? Suruinna manúic nái. Ene? Te yá de asé, ekkána goríyoré ziín nizor koumoré muhábbot gorá foittó híin Mog loiyóre aiyaci gorór. Mog loi duñra-duñri gorór. E hát gór táileyó dua durud gorór de héndilla. Baki manúic bicí hom. Yíanolla buliyóre bekkínottí kiyal gorón sá. Ar yar bade zaiyóre Mog bagi maijjé né náki zoilla diyar mazé Bormaye maijjé, RSO-r manúic en hoór ítara eçe gáñthi mariyóre táikke. Toh kissú tarár manúic duk faiyé dé né náki ítara bañdí aijjé dé, ín duk faiyé dé, maincé ót gorí no farer en hoiyóre hóbor dera. Tarár bútore yó dindar manúic asé, endila noó dé ki noó dé, nái dé héen noó. Din ala manúic, pozitif manúic hom buliyóre tara burait foóñser goi dé. taráre sóiyi lid goróinna, sóiyi buzóinna, buzái doóinna, cíkai doóinna táito buliyóre ítara héddur goltir mazé, hórafor mazé nofoóñsito. Toóu ítara dase lid goróinna manúic nái. Tarattí lid goróinna manúic táito buliyóre ítara eddúr goltir mazé nofoóñsito. Asé, lekin hom. Híine nain gorí nofarér. Bála ham goríbolla uçíyoré zodi bála ham nogoródde óile ítararé Allaye burait loizagói, bura ham gorába. Házar óileó nizor koum. Moijjé hoódde, maijjé hoódde, kafere híyanor mazé bicí perecan lage. Ducmon óggoi, nizor koum. Íte eddin ne eddin hamot aitó. Ehón zane nái de óile hamot ó ki aibó? Toóu bec manúic duk faiyé en hoór, aijjó hozon duk faiyé noó faiyé, honó aijjó honó hoói nofarér. Hozon duk faiyé. Toóu ki kissú maincé hoódde nebiye maijjé, kissú maincé hoódde Mog bagiye maijjé. Dunúate ducmon. Toóu hone marer, hone morer, yián toóu honó thíkana nái. Yó eddóilla hotá ekkán soler ehóno. Yárbade zaiyóre koume koumor ham goríbou de keéngorí yíanor lid goróinna hom. Bangalor híntu ek aza ek aza opportunity ókkol aiyér, modot ókkol aiyér. Noiya sorkar, noiya hálot, noiya modot ókkol aiyér. Híin añára accept goríbolla buliyóre, añára híinoré kobul goríbolla buliyóre añáráttu furusot yían nái. Añáráttu furusot yían bicí hom, bicí aiyér modot ókkol. Modot aiyér de híin hoitó raá nái. Keéngorí aiyér hoódde cis yían Allar rahámotiri, noóile e sorkar zon, sorkar íba báñgi suri guri gari ói zongói, zindi bosóijja sorkar zibáye Mogoré sáñt dito bicí. Zindi bosóijja sorkar íba zongói, ar uggúa sorkar aiyón, keéngorí geló, keéngorí ailó, fúñc fori kuríl báñgi hoódde Allaye sailé endilla fare. Allaye goróinna. Yíanor mazé añárár nosíb, Ruáingar nosíbor doroza kúille dé, yían Ruáingattí zani loón sá, añára yá sorkar bodoillé dé ibár mazé bicí añárálla bóliyoré ham óito, uzai baráiyoré. Lekin añára gorí nofarír kiccú. Añárár nosíb bicí dhañgúa. Añárár nosíb bicí dhañgúa. Allaye rahámot gorók beggúnoré. Hár thaim bura maincór átor mazé sorkar fori zagói. Ruáinga. Ruáinga lidar bura maincór átot ói zagói. Toi ham goríbolla honó zu no táke. Íte hodún ducmon loiyóre át milai táke. Koumi ducmon, zati ducmon, éilla loiyóre át milai táke. Fore tebá fede yían kiccú no. Hoddin bade mazé mazé aiyóre hoó de ki, hoó de añáráttu koum laibó, koume gorédde yían laibó, murá bútor gola foribó, murá bútor eén gora foribó. Hoddin bade bade gúri gúri aiyóre yían hoibó, untí tuáñráre hum fáçe mam mam goríyoré bum maribó. Allah hedayot gorók bas, endilla maincóre Allah hedayot nogoré. Ín gorib. Ín gorib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.